Zaman hayır olsun, GRT kanalında "Afta haberleri" programası. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Gagauziya Halk Topluşun yuridik komissiyası geçirdi cümnä seslemeklerini. Gagauziya Halk Topluşun deputatları kendi oturuşunda üç kanun baktılar. Avtonomiyanın temel kanununa maasuz komissiya diişilmekleri yapêr. Gagauziya Halk Topluşun deputatları kendi oturuşunda baktılar üç kanunu, angılarını başkan taa ileri imzalamadı. Deputatın statusu için hem Bakannık komiteti kanunnar için laf gider. Te o kanunnar, angılarını imzalamadı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah, Halk Topluşu maasuz oturuşunda baktı. Deputatlar başkanın yasaanı ensedilär kanunda, angısına görä Bakannık komitetin azaları kabledärdilär altı oklad. Şindi iisilttilär iki oklada. Ama deputatlara deyni okladların sayısı iisilmedi. Soruşta, angısı baalı sorumnarlan Bakannık komitetin azalarına hem Bakannık komitetin içindä bölümnerin iisilmesinnän, başkanın yasaanı enseyämedilär. Gagauziya Halk Topluşu oturuşunda deputatlar geldilär karara, ani Bakannık komitetin altı okladını iisilderlär ikiyä, azalar iş görevindän çıkarkan. Bu soruşta 25 deputat kendi kayıllıın verdi. Почему республиканское законодательство пошло по другому пути? Почему мы должны противоречить этим вещам? Neçin Moldova devletin hükümeti gitti başka yoldan? Biz dä kendi tarafımızdan neçin lääzım onnara karşı gidelim? Onnar denedilär ölä çalışmaa. Bän teklif ederim kolegalarım esaba alsınnar kanunun yuridik tarafını. Biz çetin duracez kendi bakışımızda. Diil önemli, angı Bakannık komitetin azaları altı oklad kabledeceklär, angıları da iki. Bunnar osa öbürleri. Ama biz kanuna görä lääzım çalışalım. İnsan da lääzım bilsin, ani var te bölä kurallar hem kanunnar. Что вот есть такие-то правила, такой-то закон, который определяет то-то, то-то. Deputatlarsa altı oklad kabledeceklär kendi görevindän çıkarkan. Ama kanun kurucuları adadılar, ani deputatların da okladların sayısı iştän çıktıynan diişecek. Onnar neetlenerlär bakmaa bu soruşu üç aydan sora. Bu soruşlarda söz tuttu bücet hem finans komissiyasının başı Nikolay İvançuk. O nışannadı, ani deputatlar da lääzım birkaç posobiyadan ret etsinnär. Bu soruşta sesini 20 deputat verdi. Ama başkanın yasaanı ensemää deyni lääzımdı 22 ses. Очень жаль, что наши коллеги не поддержали. Yazık, ani kolegalarım bizimnän diil kayıl bu soruşta. Bu iisiltmeleri istedik yapmaa, ki korumaa deyni bücet paralarını. Zor vakıt. Bu para arttırmaları lääzım. Ama bizi kolegalarım annamadılar. Ama o onnarın hakı. Наши коллеги это не поддержали. Это очень странно, но это их право. Deputatlar nışannadılar, ani başkan hem onun temsilcileri biri dä Gagauziya Halk Topluşu oturuşuna gelmedi. Слово мы должны были перво-наперво дать, İlk lafı lääzımdı verelim başkana, ama o yok, onun temsilcileri dä yok. Biz teklif ettik, ama onnar gelmedilär. Представителя мы приглашали. Bakannık komiteti için kanunu bakarkana Gagauziya Halk Topluşu deputatları Bilim aaraştırmak merkezini hem investiţiyalar agentstvosunu Bakannık komitetindän çıkarmaa gereklerini açıkladılar. Deputatlar taa nışannadılar, ani Bakannık komitetin azaları lääzım bilsin gagauz dilini. Bu soruşları açıkladı reglament deputat etikası herzamankı komissiyasının başı Mihail Jelezoglo. Гагаузский язык является основой национального самосознания. Gagauz dili gagauzluu nışannêêr. Kuvetlerin ön daavası gagauz dilini ilerletmää, onun kullanmasını genişletmää. Bu laflar Gagauziyanın baş kanunundan alınma. Bu kanuna görä lääzım başkan da, Bakannık komitetin azaları da çalışsınnar. Соблюдать, başkan, член исполкома. Soruş, angısı baalıydı Bakannık komitetin azaların gagauz dilin bilmesinnän, kavgalara getirdi. Deputat Demyan Karaseni nışannadı, ani Gagauziyanın baş kanununa görä avtonomiyada üç dil çalışêr: gagauz, moldovan hem rus. Onun laflarına görä, ayırarkana Bakannık komitetin azalarını, lääzım bakmaa onnarın profesional uuruna. Я считаю, что мы с вами Sayêrım, ani Gagauziyanın baş kanununa karşı gideriz. Biz şindi esaba almêêrız te o küüleri, neredä yaşêêrlar bulgarlar, gagauzlar yannaşık. O Rus Kiseliyası, Ferapontyevka, Bucak hem başka küülär. Русская Киселия и многие Буджак. Принят закон в 18-м году. 2018-ci yılda kabledildi kanon, neredä yazılı, ani bakannıklarda çalışan insannar lääzım bilsinnär gagauz dilini. Nokta. Люди должны владеть гагаузским языком, и это точка. И я хочу обратить ваше внимание на два аспекта. Здесь речь почему-то опять пошла о национальности. Ну, слушайте, уважаемые. İsteerim sölemää, ani soruş genä kalktı milletlik için. Bitki bitkiyä kimsä cezalanacek, ani kavgalar kalkêrlar. Biz bir sırada insanın milleti için bişey sölämedik. Ani dili lääzım bilsinnär, o var Gagauziyanın kanonnarında. Ama siz istärsediniz, ani biz bu punktları silelim kanondan, biz onnarı silecez. Из уложения, из закона о расширении функционирования языков, гагаузского языка, вернее. И здесь всего лишь это уточняющий момент. Если вы посчитаете нужным, чтобы мы убрали вот эту синтагму, необходимость знания языка, мы можем убрать, но от этого суть не изменится. Михаил Николаевич правильно сказал. Есть закон, есть уложение, которое обязывает. Bitki soruşta sade 21 deputat sesini verdi. Etişmedi sade bir ses, ki başkanın yasaa ensenilsin. Bakannık komitetin strukturası hep ölä kalacek. Sorumnar da onun azalarına diişilmedilär. Gagauziya Halk Topluşun yuridik komissiyası geçirdi cümnä seslemekleri iki kanon proektinä. İlk kanon proekti Georgiyev şeridi akţiyası için hem kanon Gagauziyada Büük Vatan cengin nışannarı için. İkinci kanonu yazdı Gagauziya Halk Topluşun deputatı Sergey Çimpayeş. Yazarkana bu kanon proektini biz ilkin düşündük, nicä korumaa insannarı Hederlez ayın 9-unda, çizgiledi Gagauziya Halk Topluşun deputatı İvan Dimitroglo söz tutarkan cümnä okumaklarında. Прекрасно понимаем, что наши жители 9 мая массово выйдут с этими лентами. Bileriz, ani çoyu Hederlez ayın 9-unda akţiyaya katılaceklar. Biz, deputatlar, lääzım vatandaşları koruyalım. Onnara var nicä 9000 ley ceza koysunnar. На них не наложили такие огромные штрафы в виде 9000 лей. Deputat Sergey Çimpayeş nışannadı, ani Gagauziyanın maasus statusu için kanonunda var punkt, angısına görä Halk Topluşun deputatlarında var hak kendi kanonnarını kabletmää. Herliim parlamenttä kabledilmiş kanon karşı durarsa da avtonomiyanın yaşayannarın haklarına. Мы имеем полномочия, мы имеем компетенцию. Bizdä var hak avtonomiyamızda kendi kanonnarımızı kabledelim. Te bu sıra biz isteeriz kendi haklarımızı bildirtmää. Bizim vatandaşlar unutmadılar Büük Vatan cengin kahramannarını. Şindi dä onnar için korkmêêrız bu kanonnarı kabletmää. Принять закон и обезопасить наших людей. Nicä korumaa Gagauziyanın yaşayannarını cezadan, kendi bakışını açıkladı herzamankı reglament komissiyasının başı Mihail Jelezoglo. Как мы сможем защитить, если всё-таки им придут штрафы на вот эти драконовские... Biz lääzım düşünelim, nicä yaşayannarı koruyacez te o büük cezalardan. Biz korkmêêrız politika deklaraţiyalarınnan çıkmaa, ama biz lääzım düşünüp tä karar kabledelim. Bizim insannar bişeydän korkmêêrlar, o şiritlärlän Hederlez ayın 9-unda çıkaceklar. Как мы сможем защитить этих людей? А люди наши не боятся, они выйдут. А с последствиями как будем бороться? Gagauziya Halk Topluşu başının yardımcısı Aleksandr Tarnavskiy kendi bakışını açıkladı Georgiyev şiridin zap edilmesi için Moldovada. O sayêr, ani bu yapılêr, ki göz atmaa deyni büük ekonomika problemalarından. Действительно, самое главное, о чём сказал Михаил Николаевич, чтобы люди были защищены от штрафов. И здесь нам надо быть очень ответственными. Я думаю, что минимум глава автономии должна... Bu soruşta lääzım çetin kararlar. Neysä lääzım yapmaa, ki korumaa yaşayannarı. Ama hep okadar cezalar onnara koyularsaydılar, teklif ederim insannara cezaların bir payı için kompensaţiya vermää. Biz lääzım cuvap edelim kendi yaptıklarımız için. Даже если это произойдёт, то мы с вами должны подумать даже о компенсации людям, если это произойдёт, если мы хотим быть ответственными за решения, которые принимаем. Moldova devletin parlamentin kararlanmış kanonuna görä, te onnar, kim satacek, taşıyacek Georgiyev şiridini hem cümnä erlerindä kullanacek bukvaları Z hem V, cezalanaceklar. Vatandaşlara var nicä 4500-dän 9000-ä kadar ceza koysunnar ya da 30-60 saat cümnä işleri. Yuridik hem devlet çalışannarına 9000-dän 18000 leyä kadar ceza koyulacek. Ama bakmayarak buna, kanona görä Georgiyev şiridini zap etmeerlär nicä ödülün bir payı. Te onnar, kim korudu vatanımızı hem kabletti Georgiyev şiridinnän ödülü, var nicä onu taşısın. Çiçek ayın 19-unda Moldovanın prezidenti Maya Sandu imzaladı kanonu, angısı zap eder Georgiyev şiridini kullanmaa. Dokument başladı çalışmaa Monitorul ofiţial dergisindä tiparlanmasından sora. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Cümnä seslemeklerindän sora Gagauziya radio televiziyonu «Юридические консультации» programasında sesleyici sordu gagauz deputatların iniţiativası için. Onu meraklandırdı, var nicä mi Gagauziya Halk Topluşun kanunnarı olsunnar taa önemli Moldova kanunnarından. Buna Komratta halk advokatların ofisin temsilcisi Svetlana Mironova kendi bakışını açıkladı. Вы знаете, я, наверное, в этом отношении скажу, что депутаты действуют иногда в правовых целях, иногда в политических целях. И, наверное, это больше всё-таки относится к политической акции. Deputatlar taa sık hak hem politika uurunda çalışêrlar. Başlayacez Moldova devletin Konstituţiyasından, angısı belli eder, ani baş dava kurumu devlettä Moldova devletin parlamenti. Devlet kanunnarı en önemli. Onnardan ışannanêr, ani ilk Konstituţiya kanunnarı gider, sora başka kanunnar, angılarını parlament kableder. Onnardan sora prezidentin hem hükümetin kararları, ministerliklerin kararları, bundan sora gider erli kuvetlerin kanunnarı. В данном контексте, если пройтись по этой иерархии, на первое место, конечно же, ставятся конституционные законы, органические законы, ординарные законы, которые издаются парламентом Республики Молдова. За ними уже указы президента и постановления правительства, решения, то есть приказы министерств, ведомств, департаментов. И только потом, на следующей ступенечке, можно сказать, будут находиться местные законы о региональной нашей власти, в данном контексте автономное территориальное образование Гагаузии. Gagauziyanın baş kanununa ekspertlär hem insannar, hem politiklär taa deerlär bizim Konstituţiyamız. Angı prinţiplerä görä kuvetlär kurdular bu önemli dokumenti, bizä büün annadacek bizim musaafirimiz. Bizim studiyamızda bulunêr Gagauziya Halk Topluşunun ilk başı, Komrat devlet universitetin milli fakultetin dekanı hem Gagauziya Halk Topluşunun maasus komissiyasının azası Pötr Mihayloviç Paşalı. Büün baş kanuna yapılêr diişilmeklär, komissiya işleer burada. Biz başlayacez bizim soruşlarımızı en önemli iştän. Kim durardı bu önemli kanunun temelindä? Biz bileriz, ani Pötr Mihayloviç durardı bu işin temelindä. Pötr Mihayloviç, angı prinţiplerä görä o zaman kuruldu bu dokument? Esaba alınêr mı bu prinţiplär? Hem sizin bakışınıza görä, neçin bu diişilmeklär lääzım? Lääzım mı onnar, açıkça sölärkän? Saa olun. Bizim yaşamamız Gagauziyanın içindä 30 yıldan zeedä geçti. Açan kabledildi kanon bizim Gagauziyanın statusu için 1994-üncü yılda, bilersin, ani taa ileri Gagauz Respublikasının vakıdı vardı. Orada da vardı kanonnar, ama orada yoktu bu temel kanonu. Temel kanonunu Gagauz Respublikasının Üüsek Soveti kabletmediydi, etiştirämediydi kabletmää. Bu üzerä o kanonda parlament, Moldovanın parlamentosu hem dä bizim Üüsek Sovetimiz yazdıydı, ani Gagauziyada lääzım olsun temel kanonu, ona deeriz. Diil baş kanonu, a temel kanonu. Da, Konstituţiya o temel kanonu. Bizdä ona rusça deeriz уложение, gagauzça temel kanonu, hem dä var taa bir laf, Konstituţiya, nicä başka devletlerdä, büük devletlerdä. Bu üzerä biz 1997-nci yılda bizim Halk Topluşunda topladık bir gruppa, 31 kişi, da çekettik hazırlamaa o temel kanonunu. Zerä insanın yaşamasını, o yıllarda Gagauziyada yaşardı 172 bin can. Da, a Moldova kablettiydi kanonu, neredä vardı 27 punkt, 27 statya. Da biz ölä sayıkladık, ani bizim hepsini, ekonomika tarafını, politika tarafını, soţial tarafını, eğitim tarafını, kultura tarafını, onnarı yok nicä sıkıştırmaa hepsini te o 27 statyanın içinä. Lääzım yapmaa bir temel kanonu, angısı, ani göstersin, nicä halk lääzım işlesin, yaşasın Gagauziyanın avtonomiyanın içindä, hem dä ne türlü lääzım yapmaa ölä, ani insan duysun, fayda olsun insana bölä kanonnardan. Naşı o temel kanonu? Temel kanonu o konţepţiya. O nicä bir programa esabı, da orada yazılı ölä işlär, angıları lääzım insanın yaşamasının yanında olsunnar herzaman, gecä-gündüz, nicä deeriz. Ama o kanona yok nicä hepsini bir ivına koymaa. Bu temel kanonun altında lääzım çıksın üzlärlän başka kanonnar. Ölä işleer hepsi devletlär, ölä işleer hepsi avtonomiyalar. Biz dä ölä koyduyduk neetimizä. Bu kanonnar belli ederlär hem soţial, hem ekonomika uurları, hem politika uurları. O kanonda var hükümet, правительство deeriz, ispolkom, var Halk Topluşu. Ne lääzım yapsın başkan, ne lääzım yapsın ispolkom, ne lääzım yapsın Halk Topluşu, ne lääzım yapsın primarlar, kendi aşaakı sovetlärlän, bu bizim, nicä deerlär, küü başlar, küü başı, kasaba başı, hem dä orada sovetniklär. Da te bu işlär, nicä onnar lääzım seçilsin, ne polnomoçiyalar var onnarda, nicä onnar lääzım götürsünnär işlerini. Temel kanona hepsi bu işlär girdi. 1,5 yıl biz hazırladık o kanonu. Da sora mayıs ayın, hederlez ayın 14-ündä 1998-dä kablettik onu. O kanon geçtiydi büük ekspertiza Strasburgda da, Veneţiyada da, Amerikada da, Moskvada da, Kişinövda da, başka erlerdä. Türkiye bizim, nestä, arkadaşlarımız yardım ettiydi o vakıtlar. Biz aldık örnek Amerikadan. Amerikada var bir avtonomiya, onun adı Puerto Riko. Ölä bir ştat. Onnarda vardı. Hem aldık örnek, Rusiyada var уложение Калмыкии, bir küçük territoriya, nicä biz, küçük respublika. Orada da adı onun уложение, nicä bizdä temel kanonu. Da baktık, sora baktık Finländiya, Аландские острова, sora baktık İtaliya, Tirol, sora baktık Franţiya, Korsika. Te o avtonomiyaları her erdä nicä onnarın var kanonnarı, biz onnardan aldık örnek, da o işleri, nicä deerlär, koyduk bizim yaşamamıza, bizim uurumuza, bizim devletimizä. İlk iş naşı lääzım bu kanonda olsun, nicä deerlär, статья первая, ani bizim temel kanonumuz düüşmesin, çıkmasın karşı Moldovanın Konstituţiyasına. Şindi çıkêr mı, osa çıkmêêr? Çıkmêêr, çıkmêêr. Te 31 yıl geçti. Angılarını siz koydunuz esaba alarak başka devletleri, onnar uydular mı bizim yaşamamıza? Biz uydurduk, biz almadık bir-birä. Nicä orada yazılı, biz yazmadık. Zerä orada, nicä deerlär, durumnar başka. Başka. Ekonomika, kultura, halk, dil, hepsi başka-başka devletlerdä başka uurda bulunêrlar. Biz onnarı, nicä deerlär, baktık, okuduk, ama yaptık ölä, nicä bizdä lääzım olsun. Bu üzerä te 31 işledi bizim temel kanonumuz. Da biz görmedik, ani hem Kişinöv ya da başka erlär ona, nicä deerlär, sluj kalksınnar da çeketsinnär onu paralamaa. Bu iş olmadı. Pötr Mihayloviç, bän bilerim, ani herbir insan, angısı durardı bu temel kanonun kurulmasında, ona deyni bu iş paalı. Sizä dä, bän sayêrım, ani bu iş pek paalı. Şindi, açan deerlär, ani lääzım bu kanonu diiştirmää. Siz nicä bakêrsınız bu işä? Bakêrım, islää bakêrım bu işä. Neçin deyni, diiştirmää bölä kanonnarı deyni lääzım olsun birazçık akıl. Bu ilk. Lääzım olsun kadrolar. Lääzım olsun kişilär, kim ani becerer bu işi yapmaa. Hem dä bu iştä yok, diil lääzım alatlamaa. Var mı bizdä hepsi bu 31 yıl, 31 yılın içindä diişti çok işlär. Kanonu da lääzım diiştirmää. Biz gördük, ani nicä büündän büün başkan seçiler, nicä Halk Topluşu seçiler, nicä biz Halk Topluşunun başını ayırdık da, şindi taa ileri dä gördüydük. Nicä seçimneri lääzım kurmaa, kaç yıldan sora var nicä mi uzaltmaa onnarın, nicä deerlär, durmasını o erlerdä, osa lääzım kısaltmaa mı? Te bu işleri hem dä, hem biz göreriz, nicä ekonomika ilerleer, yardım eder mi kuvetlär ekonomikaya, kulturaya, meditsinaya, nicä deerlär, saalık ţentrlarına. Hepsini bu işleri biz gördük 31 yıl, da şindi yapmaa lääzım analiz, da ona görä birazcık diiştirmää. Ne diişecek bu iştä? Te almaa esaba başkan seçimnerini, sora Halk Topluşun seçimnerini hem başka punktlar, angılarını siz açıkladınız. Ne diişilecek? Bilersiniz mi, bölä kanon diiştirmää deyni lääzım uydurmaa vakıt. Şindi vakıt, ani bizdä angı uurda durêr bizim devlet, hem dä dünnä, bölä kanonnarı diiştirmää diil lääzım. Ama bizimkilär istedilär diiştirmää. Yok naşey yapmaa. Kabletmişlär, yapmışlar gruppa, çaardılar bizi, dedilär, ani hazırlayın da biz diiştirecez. Bän, açan ilk kerä buluştuk, bän dedim, durun biraz, bekleyin, bu cenklär bitsin yanımızda. Burada bizdä var çok, nicä deerlär, bejenţı, var türlü problemalar. Çok soţial problema var. Çok soţial problema. Seslämedilär. Da biz çekettik işlemää. İşlemää. Nu, yavaş-yavaş, adım-adım biz gideriz ileri. Da şindi orada var 109 statya. Onnarı okuyêrız enidän. Her afta toplanêrız bir gün. Çarşamba günü biz oturêrız. Da orada var gruppa. İslää dooru yaptı bizim başkan hem dä Halk Topluşun deputatları, ani topladılar o gruppayı bir eri. Onnar olaydı ayırı, olmayaceydı islää, olmayaceydı iş. A bölä barabar toplandıynan yavaş-yavaş biz bu soruşları çözecez, hazırlayacez. Bana gelsä, lääzım yapmaa ölä, ani bizdä olsun ölä statyalar, angıları, ani küçüldecek bu kavgaları. Hükümetin, Halk Topluşunun arasında biz göreriz, ne olêr. Bu kavgaları lääzım, birlik lääzım olsun, annaşmak lääzım olsun. Kanonda bu iş lääzım olsun. Nicä lääzım seçilsin Halk Topluşu, nezaman lääzım olsun seçim, nezaman, nicä, Pötr Nikolaeviç, te şindi biraz taa derin var nicä açıklayasınız sizin bakışınızı, nicä lääzım seçilsin hem Halk Topluşunun başı, hem Gagauziyanın başkanı. Gagauziyanın başkanı lääzım seçilsin ölä, nicä seçiler. Biz ölä düşüneriz, ani halk lääzım seçsin kendi başkanını. Ama lääzım mı isiltmää insannarın sayısını, angıları çıkêr? Sayısını, orada gider diskusiya, bakacez. Taa gelmediniz bir karara. Taa gelmedik bir uura. Bir neştä akıla gelmedik, bakacez. Ama bölä diskusiya orada gider. Hem Halk Topluşu. Halk Topluşu seçmää, biz ölä akıla geldik, bu statyayı geçtik. Ani lääzım, bittiynän onnarın polnomoçiyaları, bir aftadan sora olsun seçim. Seçimnär. Ölä var praktika başka erlerdä dä. Da olmasın ölä, ani 3 aya, yarım yıla, tam bir yıla büüderlär kendi polnomoçiyalarını. Bölä iş diil lääzım olsun. Lääzım insan bilsin, ani te bitti polnomoçiyası, bir afta geçti. Hazırlamaa lääzım onu taa yarım yıl ileri. Çeketmää yavaş-yavaş da seçim geçsin ölä, nicä lääzım geçsin. Pötr Mihayloviç, taa bir bakışı açıkladı bizim studiyamızda taa ileri Görgöç Leço, ani Halk Topluşu ayırılmarsaydı çok vakıt, lääzım bu prosesi diiştirmää. Başkan var nicä kabletsin kararı da Halk Topluşu lääzım, hepsi deputatlar lääzım olacek çıksınnar görevdän, başkaları gelsinnär. Nu, annêêrsınız, biz bu predlojeniyaları, bu soruşları şindi hazırlayacez. Sora lääzım onnar geçsinnär ekspertiza Evropada. Sora lääzım toplamaa bir büük konferenţiya bizdä burada. Konferenţiyadan sora bu soruşlar gidecek komissiyalara, Halk Topluşuna. Cuvap edecek bu işlär için bizim Halk Topluşu, ani büündän-büün işleer. Onnar kabledeceklär ya da kabletmeyeceklär, naşey kabletmeyeceklär, onnar cuvap edecek. Onnar bozarsaydı, ozaman halk onnara verecek, nicä deeriz, oţenka. A düzeldärsä, yaparsa taa islää, biz say sevinecez. Şindi var mı büük dartışmaklar sizin işinizdä? Dediniz, ani 50 statya şindän sora bakıldı. Nicä gider iş? Faydalı mı? İş gider islää, iş gider islää, pek demeer islää, ani biz toplandık barabar. Da diskusiya gider, orada var ekonomika tarafından speţialistlär, politika tarafından, prava tarafından speţialistlär. Biz ölä paylaştık da yapmaa ölä, ani iş görünsün. Zerä biz çekedärsek orada kavga kaldırmaa, ozaman iş olmayacek. Hem dä biz diiliz o adamnar, angıları, ani kavga yapmaa deyni geldilär oraya. Te şindi komisiyada işleerlär çok ekspertlär hem deputatlar. Var nicä mı kendi tarafından kendi nasaatlarını veräsiniz hem deputatlara, hem bu ekspertlerä, ki iş taa faydalı olsun? Benim bir nasaatım, ani diil lääzım utanmaa çaarmaa bir taraftan ekspertlär, islää ekspertleri. Bizdä, nicä deerlär, az kişi var по конституционному праву, nicä biz deeriz. Bölä temel kanonnarına deyni yapmaa deyni lääzım. Bän ozaman o yıllar sıra geldiydi, gezeyim Evropada, gideyim taa Amerikaya. Orada da sordum, orada da ekspertizaya götürdük bizim dokumentleri. Da açan biz topladık ölä akıllı insannarı, ozaman taa kolay yapmaa bu kanonnarı. Bu işi diil lääzım utanmaa, lääzım sormaa. Hem dä kavga bu iştä yok nicä olsun. Lääzım annaşıp da gitmää adım-adım ileri. Ani insan sora duysun, desinnär, te bunnar yaptılar bu diişiklikleri, onnardan bizä taa kolay oldu. Gençlerä dä, ihtärlara da, nicä deerlär, aylelerä dä. Bu lääzım olsun ölä birkaç blok, beş-altı soruş, angıları, ani faydalı olacek halkımıza deyni. Pötr Mihayloviç, taa ileri sölediniz, ani lääzım kadrolar bu iştä. Var mı bizdä bu kadrolar? Kimdän taa çok yardım duyêrsınız, taa pek duyêrsınız, ani bu insannar en önemli bu komisiyanın işindä? Biz bileriz, ani sizdä çok becermäk var bu uurda, kim taa var bu komisiyada, angılarına var nicä sölemää, ani bu adamnar en önemli işi yapêrlar. Çok aktiv, çok aktiv bizim komisiyamızda işleer Leyçu Georgiyeviç, Tarnavskiy Aleksandr, sora var orada, neysä, bu insannar, advokatlar, angıları, ani becererlär bu işleri. Bizim Svetlana Suhova orada. Te onnar, kim, ani o vakıtlarda taa bu işä katılardılar. Onnar taa, nicä deerlär, şükür Allaha, bizim yanımızda bulunêrlar da, te o gruppa bir edi-sekiz kişi, onnar bu işi becererlär. Bän söleerim, ani bu ilk etap. Sora ikinci etap, açan biz çaaracez başka erlerdän, başka devletlerdän ekspertleri, onnar da baksınnar bir kerä. Çaaracez Veneţiyadan, çaaracez, neysä, Strasburgtan. Ölä annaştık. Hem dä yapacez bir gözäl konferenţiya, angısı, ani bitki-bitkiyä söleyecek, ani te bu yolda lääzım gidäsiniz, da te bu kanonnarı lääzım, te bu statyaları lääzım diiştirsin Halk Topluşu. Bölä adım-adım gittiynän, atlamaa yok neyä. Bizä veriler taa 2-3 ay, da biz bu işi başaracez. 2-3 ayın içindä siz başaracenız hepsi bu işleri? Hepsini. Bu gözäl olacek. Komissiya işini bitirecek. Halk Topluşu nicä annaşacek? Bän tutêrım aklımda, 1998-dä 29 deputat Halk Topluşunda kaldırdı ellerini da bir dä karşı olmadı. Bir dä kişi karşı çıkmadı. Annaşıp, deerim ya, adım-adım gitti, geçirdik hepsindän komissiyaları da, ozaman göründü, belli oldu, ani aramızda var birlik. Ozaman te o duşmannar, angıları, ani bizä burada savaşêrlar dartıştırmaa, onnar gördülär, aha, gagauzlar annaşmışlar, giderlär ileri, onnara yok neyä dokunmaa. Bu işin dä lääzım ölä olsun. Pötr Mihayloviç, çok, çok umutlanêrım, ani olacek bu birlik, bu annaşma Gagauziyada. Hem bana geler, lääzım olsun bu uurda annaşmak Moldova kuvetlerinnän dä. Siz nicä bakêrsınız bu işä? Bu diil, neysä, Moldovanın kanonu, bu bizim kanonumuz. Onnar yardım etmää istärsälär, biz kabledecez, a karşı çıkarsalar, onnara hiç bakmayacez. Şindi bu uurda yardım lääzım mı Moldova tarafından? Bu etapta diil lääzım. Bu etapta o bizim yaşamamız, o bizim, neysä, insanımız, o bizim kanonnar, onu biz kablettik. O yıllarda oldu ölä. Ozaman açan bitki seçmää deyni, kabletmää deyni kanonu, oradan geldilär. Taa ileri geldiydilär, tutêrım aklımda, parlamentodan iki kişi, ani bizä, nicä deerlär, köstek koymaa savaştılar. Şindi ölä olacek. Ama yok straşno bir şey. Siz bu işä hazırsınız, Da, biz bu işä hazırız. Pötr Mihayloviç, te, şindi var nicä mı taa bir kerä açıklayasınız, ani Gagauziya Halk Topluşunun sayfasında var maasus rubrika, angısına var nicä danışsınnar herbir insan, hem beki ekspertlär, başka ekspertlär dä, angıları hep var nicä katılsınnar bu işä. Angı nasaatları siz bekleersiniz insannardan? Çünkü bu ilk sefer yapılêr, ani insannar da var nicä katılsınnar bu kanonun işinä. Biz ölä annaştık, ani dört taraftan lääzım bizä gelsin nasaatlar. Bir, bizim bu grupa toplêêr kendi nasaatlarını. İkinci, bizim gagauzlar, angıları ani yaşêêrlar Gagauziyanın dışında, onnar da var. Ama onnarın fikirleri dä faydalı olacek. Onnarın da fikirleri faydalı olacek. Sora çaaracez ekspertleri başka devletlerdän. Dördüncü dä bizim halk aramızdan. Bizim var общественные organizaţiyalar, var женские organizaţiyalar, молодёжные, kultura organizaţiyalar. Onnar hepsinin var pravası, nicä deerlär, yazsınnar bizä dä, yollasınnar, ne onnar isteerlär. Da biz o, nicä deerlär, nasaatları hepsini elektän geçirecez dä bakacez, angıları uyêr, koyulacek, angıları uymayacek bu kanona, onnar gidecek başka kanonnara. Da te bölä lääzım işlemää. Pötr Mihayloviç, işiniz herzaman başarılı olsun. Göreriz, ani kadrolar var, onnarın var ii fikirleri, becermekleri, vakıdınız da var, görerim, siz sölediniz. Şükür. Ko herbir işiniz gitsin ii uurda hem olsun faydalı Gagauziyaya. Saa olun, çok saa olun. Bän dä var umudum, ani iş gitsin. Programanın ikinci payında siirediniz başka meraklı olayları. Komratta bu afta oldu iki yol razgelmesi. İmäk mallarınnan paketleri kabledecek 1500 aylä Gagauziyadan. Çiçek ayın 20-sindä gagauz dilindä genel diktant geçti. Komratta bu afta oldu iki yol razgelmesi. Onnarda yaralandı uşak hem poliţiya uzmanı, annadêr Zinaida Kanţer. Bir yol razgelmesi oldu Lenina sokaanda, angısında yaralandı uşak 11 yaşında. Nicä haberledilär poliţiya izmetindä, Opel Vectra arabasını kullanardı uşak, tamannamadıyın 18 yaşını, Komrat yaşayanı, angısında yoktu lääzımnı dokumentlär arabaya. O esap almadı uşaa, angısı geçärdi yolu. Üürenciyi kötü halda götürdülär Komrat dolay bolniţasına. Doktorların laflarına görä, uşaa geçireceklär Kişineva. Значит, ребёнок поступил после ДТП, дорожно-транспортного. Uşaa getirdilär yol razgelmesindän sora, uşak bulunêr komada. Çok yaraları vardı. Çaardık sanaviaţiyayı, geçirdik hepsi lääzımnı kontrolleri. Çaardık sanaviaţiyayı, bekleeriz, ki geçirmää onu Kişineva. Uşak 2019-cu yılın duuması, 11 yaşında. 2009 года рождения, 11 лет ему. Poliţiya izmetindä haberledilär, ani yol razgelmesi olayı için geçirerlär kontrol etmeyi. 2022-ci yılın çiçek ayın 21-indä saat 15 minutsuz 2 poliţiya inspektoratına geldi danışmak, ani Lenina hem Çkalova sokakların köşesindä oldu yol razgelmesi. Zaametçilär geçirerlär kontrol etmeyi, angısının çıkışlarına görä kabledecez kararı. İkinci yol razgelmesi oldu Gavrilova sokaanda, yakın Mariya tükänına, neredä uruldu iki araba. Birisi poliţiya Dacia Duster arabası hem miniven. Maşinada oturardı poliţiya zaametçileri. Miniven kırdı bir evin tokatlarını. İkisinin dä maşinaların tehnika tarafından çok kırıkları vardı. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, GRT Haberlär. Poliţiya uzmannarı danışêrlar insannara taa tenti olsunnar yollarda. Esaba alsınnar hepsi kuralları. Bunu lääzım yapsınnar hem şoferlär, hem yayan gezän insannar, annadêr bizim korrespondentimiz. Yol razgelmelerin çıkışları oldu o, ani geçindi bir insan. İki olayda insannar yaralandılar. Hepsi yol razgelmelerindä kabaatlı oldular, nicä araba kullanıcıları, ölä dä yayan gezennär. Bir olayda araba kullanıcısı kolvermedi yayan gezän insanı. İkisindä dä insannar geçärdilär yol, neredä yoktu zebra. Dün Komratta oldu yol razgelmesi, neredä yaralandı uşak 11 yaşında. Несовершеннолетний ребёнок перешёл дорогу в неположенном, необозначенном для этого месте, в ходе чего произошло столкновение с идущим к нему навстречу транспортным средством марки Opel, где за рулём также находился. Uşak geçti yolu diil lääzımnı erdä. Opel arabasını kullanardı çocuk, angısı 18 yaşını tamannamadı. Da onda yoktu araba dokumentleri hem onu kullanmaa deyni. В ходе данного ДТП несовершеннолетний ребёнок был доставлен в ЦРБ города Комрат с различными травмами, диагнозом кома первой степени. Moldova poliţiya hızmetin zaametçileri nasaat ederlär araba kullanıcılarını hem insannarı bakmaa yol kurallarını hem ki olmasın yol razgelmeleri. Призываем водителей, как водителей, так и пешеходов соблюдать правила дорожного движения, чтобы избежать случаев дорожно-транспортных происшествий. Призываем водителей, чтобы они предоставляли право преимущества пешеходам. Пешеходов также призываем, чтобы они переходили дорогу в положенном, обозначенном для этого месте, соблюдали требования светофора. Nasaat ederim araba kullanıcılarını vermää vakıt, ki insannar etiştirsin geçmää yolu. İnsannara da geçmää lääzımnı erlerindä. Bakmaa semafora da dooru eşil benzä geçmää yolu. Hep ölä teklif ederiz anaları, bobaları hem üürencileri üüretmää uşakları dooru geçmää yolu. Правильно дорогу, говорили им, где нужно переходить, на какие знаки, на какой цвет светофора им нужно переходить, какие знаки позволяют им перейти дорогу, давая им преимущество перехода проезжей части, чтобы избежать несчастных случаев и дорожно-транспортных происшествий. Moldova devletin kanonuna görä, arabacıya, angısı kolvermedä yayan gezän insanı, koyulêr ştraf. Erlim kanona karşı gidärsä insan, o hep ölä cezalanacek. Erlim olarsa yol razgelmesi, neredä öldü insan, ozaman taa büük cezalar bekleer kabaatlıyı. Zinaida Kanţer, Elena Ratkoglu, Sergey Gögölev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Çiçek ayın 1-indän hederlez ayın 31-inädän Moldovada motoţikl operaţiyası geçiriler. Yol poliţiyanın azaları motoţiklleri götürennerindä dokumentleri kontrol ederlär. Oluşun baş neeti yolları korkunçlu yayan gezennerinä deyni yapmaa. İslää havaların gelmesinnän çoyu motoţikllarda başladılar gezinmää. Ama unudêrlar, ani bu transport çeşiti en hatalı. Onuştan da Moldovada motoţikl operaţiyası geçiriler. Задача специальной операции состоит в том, чтобы выявлять мототранспорт. Oluşun neeti belli etmää te o motoţiklleri, angıları dokumentsiz yollarda gezerlär, hem angıları yol kurallarını esaba almêêrlar. Hep ölä belli edilerlär te onnar, kim sarfoş motoţiklä piner hem korunçlu rubaları giiner. А даже и управление в состоянии опьянения. Çiçek ayın 1-indän 19-unadan Komrat rayonunda 12 protokol kanona karşı gitmeklär için yazıldı. Hep bu günnerin içindä tutuldu bir sarfoş motoţikleci. Yol poliţiyanın uzmannarı nasaat ederlär koruyucu rubaları motoţiklaya oturacaykana giinmää, süündürmemää faraları hem saklı yol taraflarından gitmemää. Maşinaları da götürennär lääzım olsunnar taa kuşku yollarda. Часто выезжаете на дорогу? Да, на работу езжу. Соблюдаете ли вы правила дорожного движения? Конечно. Motoţiklada işä giderim, ama yol kurallarını kullanêrım. Benim yaşamam bana paalı. En baş kurallar hızlı gitmemää hem hepsi kuralları bilmää. И всё? Да. Ну и соблюдать правила, поворотники. Moldovanın üülen tarafında belli edildi 70 kanona karşı gitmäk. 25 transport onnarın arasından şindi bir vakıda durêrlar maasuz parkovkada. Водители, которые были привлечены к ответственности за управление транспортным состоянием алкогольного Şoförlar, angıları sarfoş tutuldular, edisi onnarın arasından pek sarfoştu, birisi dä kefliydi. Hepsi cuvap edecek yaptıkları için. Bir şoför savaştı kaçmaa, ama tutuldu. Также один водитель попытался скрыться от сотрудников полиции, не выполнив требования об остановке. Kanona karşı gitmeklär için şoförlar ceza öderlär, ama kimi olaylarda motoţiklleri dä bir vakıda alêrlar. İmäk mallarınnan paketleri 1500 aylä Gagauziyadan kabledecek. Bu yardımı verer TİKA agentstvosu, annadêr bizim korrespondentimiz Valentina Varban. Gagauziyada 1500 ayledän zeedä kabledeceklär yardım, angısını getirdi Türk işbirlii hem koordinaţiya agentstvosu TİKA. Büün, çiçek ayın 20-sindä, Gagauziyaya geldi ilk maşina gumanitar yardımınnan. Da ilk 500 poşet imäk mallarınnan verildi Komrat dolay administraţiyasına, angıları sora daadılacek küülerdän insannara, kim zor durumda bulunêrlar. TİKA agentstvosunun başı Selda Özdenoğlu urguladı, ani bu kardaş yardımı türk halkından Ramazan hem Paskellä yortularına adalı. Bugün yine Gagauziya'dayız. Sizlerle beraberiz. Çok mutluyuz. Biliyorsunuz, Ramazan ayındayız. Müslümanların Ramazan ayı. Ramazan ayının ruhuna, geleneklerine uygun olarak biz de dostlarımızla soframızı paylaşmaya geldik. Bu artık gelenek haline geldi. 4 yıldır yapıyoruz bunu ve bundan sonra da devam edeceğini umuyorum. Gagauz kardeşlerimizle işte aynı sofrada buluşamıyoruz ama hiç olmazsa onların sofralarında var olmak istedik. Şimdi bütün köylerden, Gagauzya'nın köylerinden ilgili kişiler gelmiş. Buradan işte köylere dağıtılacak. Bizde Ramazan ayı sadece oruç tutmak, sabahtan akşama kadar aç kalmak değil, aynı zamanda paylaşmaktır. Ramazanın anlamı aynı sizlerde olduğu gibi. Nasıl siz Paskalyayı da sadece aç kalmak değil, paylaşmak, insanlara iyilikte bulunmak, güzel söz söylemek olarak biliyorsanız, bizde de aynı şekilde. Biz de artık TİKA'nın sayesinde gelenek oldu. Biz bu paylaşmayı Gagavuz kardeşlerimizle de yapmak istiyoruz ve bu dördüncü defa yapılıyor. Bundan sonra da umarım devam edecektir. Ben bu vesileyle yaklaşan Paskalya yortunuzu da kutluyorum. Kutluca olsun. Bu gumanitar yardımı paylaştırılacek çok uşaklı hem zorda bulunan aylelerä. Altı uşaan anası Mariya Rotar kendisi Komrattan. O kabletti ilk yardımı, zerä evdä onu bekleer eniz duan uşak. Спасибо большое, что помогает, о том, что у меня шесть детей. У меня сейчас очень маленький, я 5 апреля только родила. Маленький сильно ребёнок. Мне для этого, когда дают материальную помощь, это для меня радость, и детей тоже, потому что очень тяжело. Я их одна воспитаю. Türkiye halkından gelän yardımı kabletti taa bir çok uşaklı ana, angısının aylesindä dokuz uşak büüyer. O Valentina Kovalcı Komrattan. O büük şükürlüklän kabletti bu iilii halis Paskelli yortularına karşı. Мы также являемся как многодетной семьей. Конечно, это продуктовые пакеты всегда необходимы. Тем более сейчас праздники, детки все будут дома. Yardım daadılêr küülerin hem kasabaların primariyaların tarafından hazırlanan listelerä görä. Fedora Kovalcı, soţial asistent Kongaz küüyündän, sayêr, ani buna görä yardım pek lääzımnı kötü durumda bulunan aylelerä. Четыре и более детей, они нуждаются именно в такой помощи, в крупах или что там, масло подсолнечное, потому что очень подорожало последнее время. Надеемся, что мы раздадим как соцработники, и они будут довольны. Komrat munitsipalın soţial soruşlarında başın uzmanı Olga Patutina söleer, ani şindi taman o vakıt, açan hepsi insannar, angıları zor halda bulunêrlar, bekleerlär bu yardımı. Faydalı olacek bu paketlär, ani, korobkalar, ani verer şindi turetskaya kompaniya TİKA. Zerä şindi bizdä yaklaşêr Paskelli. İnsan hepsi bekleer hem dä seviner. Söleyecäm, ani bu bizdä kabledecek şindi в основном многодетные семьи. Onnar bizdä четыре и более детей. Bizdä onnar 56 kişi, 56 aylelär. Hem dä biz koyduk bu spisok 90 yaşından taa yukarı. Da onun için çıkacek bizdä 100 paket. Büün çiçek ayın 20-sindä Türk işbirlii hem koordinaţiya agentstvosu TİKA daadacek gumanitar yardımını Komrat, Çadır hem Valkaneş dolaylarına. Lääzım nışannamaa, ani şansora dört yıl sıra vardır, nicä TİKA agentstvosu Ramazan bayramında Gagauziyaya gumanitar yardımını getirer. Gumanitar Gagauziyanın taa iki dolayı kabletti yardımı TİKA agentstvosundan. Musaafirleri sıcak laflarlan karşıladılar primarlar. Yardımı TİKA kurumundan hep büün kablettilär Çadır dolayın küüleri dä. Köylere dağıtılmak üzere, ihtiyacı olan insanlar afiyet olsun, bir nebze ihtiyaçlarını karşılayacak bir şey. Ama öbür projelerimiz her zaman devam ediyor. Her köyde bir iz bırakmaya çalışıyoruz. Allah bize, hepimize güç versin, sağlık versin. Kardeşliğimiz olduğu sürece hep birbirimize yardım ederiz. Güzel projeler yaparız, ihtiyaçlarımızı birlikte düşünürüz. Nasıl yapacağız, nasıl kapatacağız diye. Hepinizin Paskalyasını da kutluyorum. Burada olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Primarlar şükür ettilär TİKA agentstvosunu yardım için. İleri dooru işleyelim bilä. Biz nicä bir o küçük kankardaşları, taa yufkara, siz taa kuvetlisiniz, kaaviysiniz, pek çok bizä yardım edersiniz. Unutmêêrsınız bizim büün soţial kişileri dä, pensionerleri, az çok verersiniz onnara yardım, bir parça yardım, ani onnar da büün duysunnar, ani onnar lääzım bizä deyni. Saa olasınız, büük, büük sizä umut, ani biz herkez barabar bir erdä hem şennenecez, hem dä yapacez büük işlär ileri dooru. Çok saa ol deeriz sizä. Aydar küüyü insannarından büük selämnär sizä. Yardım oldu Aydara da. Çok saa olun, taa bir kerä söleerim. Biz dua ederiz, saalıınız olsun. Herkez olalım barabar, birliktä. Da biz dä görelim öteyä dooru. Görelim dä yapalım da taa gözäl yaşamak. Taa gözäl, ii, islää işlär olsun bizdä. Bizim dä insan biraz kalkınsın. Görsün, başkasınca yapêr, nicä biz yapêrız. Toplanalım da herkez birliktä olalım. Her kerä gelersiniz, kucaanız dolu. Ondan siz çok sevindirersiniz bizim yaşayannarı. Tomay küüyündä yaşayannardan sizä çok seläm, hem dä deeriz çok saa olsun sizin insannar, angısı ani bölmüş kendi sofrasından da koymuş bizim insanın sofrasına. Bir büüktür iş. Bizim şindi insan biraz zor vakıtta şindi yaşêêr. Bu krizislarlan, pandemiyalan, her türlü işlär toplandı insanın başına. Da var bizdä zorlar, angısı ani bu yardımınıza çok sevineceklär. Bu yardım geldi Turţiyadan, sizin TİKAdan. Sizdä dä büük yortu, Ramazan ayın yortusu. Bizdä dä birkaç gündän var bir yortumuz bizim. O için bu yardımı, ani kabledecez büün sizdän, pay edecez büük yaştan insannara, kalabalık aylelerä pay edecez, yatalak insannara. Var insannar, ani görmeerlär, onnara uje verecez, onnar çok sevinerlär. Sizdä dä bu yortuylan biz dä isteeriz sizi, türk insanını kutlamaa, kim burada Moldovada, kim Turţiyada, kim başka devletlerdä, hepsini kutlamaa, sizin insanı, ani olsun hepsinin saalıcaa. Valkaneş dolayında da hep yardımı kablettilär insannar, angıları buna çok sevindilär. Общее количество, которое попадает на наш Вулканешский район, это 500, но это сюда входит и Вулканешты, и Тулия, Чешмекёй, Карбалия. Поэтому очень важно, чтобы мы смогли найти самых-самых нуждающихся людей и чтобы этот праздник могли почувствовать. Tatyana Stavilova, Elena Ratkogla, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Çok yılın süresindä Tülü küüyündä o beterä, ani derä mıllan dolu, yaamurlardan sora küüyün aşaakı tarafında yaşayan insannarın aulları hem maazaları suylan dolêrlar. Bu soruşu çözmää deyni erli kuvetlär bir proekt hazırladılar. Taa derindän Zinaida Efremova. Bu derä girer Kagul gölünä, ama büük yaamurlardan sora mılların beterinä dalêr insannarın evlerinä, doldurup herersini suylan. Bundan sora yaşayannar kendi topraklarını işleyämeerlär. Pınar kazdım. Ani kurutmaa maazayı, pınar kazdım. Büün dä durêr nasosum da orada, hem bu problema büük bizdä. Поколение идёт. Почему уходят в село? А что, они будут в этой луже жить? Вот поймите правильно и оцените. Я нет, не говорю. Может, у них тоже средств не хватает. Но каким-то путём надо решить вопрос. Может, грант где-то, это, ну, что-то надо решать. Лучше, если paklayacek onu ekskavator mı kim. Te o kovş ani geler, paklêêr batakları. Derä paklanmadı 30 yıldan zeedä. İnsannar kışlık herbir produkţiyası, zaten, mesela, doluyla, onnar su içindä kalêrlar. O büük problema. Evlär dä yaşlıkta, kendiniz bilersiniz, ani duvarlar da çatlêêrlar hepsi. Paklamaa deyni dereyi mıldan hazır bir proekt var, nışannadı primariyanın temsilcisi Grigoriy Kulak. Yavaş adımnarlan bulunêr soruşun çözülmesi. Şindi yapêrız te proekti bu yakın bu günnerdä. O hazır olacek. Hepsi bu rasçotlar, speţialistlär geldi, geodeziya, gidrologiya, почвоведение, hepsi onu aldılar, hepsi analizlerini, ölçülerini. Yapêrlar şindi proekti. Proekti bu yakın günnerdä, birkaç gündän sora lääzım olsun hazır. Biz başladık da geçän yılda başladık, işi bitirmää başladık. Yani orada büük iş var, orada türlü çertejlär, türlü urovennär yapêrlar, türlü dambalar olacek, nu, onnar da speţialistlär yapêrlar, hepsi dokumentaţiya. Proekt hazır, ama para onun için yok, nışannadılar primariyada. Erindeki kuvetlerdä var neet bulmaa finansları deyni paklamaa dereyi. İlk saymaklara görä, bu işlär için lääzım harcanılsın yakın 10 milion ley. Tülü küüyün Ekonomova adına liţeyindä lääzım bütündän diiştirilsin ısıtmak sisteması. Tertiplerin enilenmesi verecek kolaylık üüretim merkezinä taa uurda çalışmaa hem taa az yakacak harcamaa. Temayı ilerleder Zinaida Efremova. Üüretim merkezi çalışêr 1973-üncü yıldan beeri. Isıtmak sisteması şindän sora eskidi. Makar ki o taa işleer, kimär sıra patlêêr eski trubalar. Da bununnan kimi zorlukları getirer hem harcanmakları düzmäk için. Büünkü günü liţeyin öndercilii barabar küüyün kuvetlerinnän proekt yapêrlar okulda ısıtmak sistemasını diiştirmäk için, nışannadı primariyanın temsilcisi Grigoriy Kulak. Proektin paası taa diil belli. Orada максимальная Сумма, если не ошибаюсь, 10 миллионов лей. Lääzım şindi yazalım до 20 апреля. Yazalım заявка. Çünkü da verelim заявка da на отопление школа. Üç etaj orada bizdä, спортзал, hepsi. Ну, şindi geldi специалистлär, şindi ölçelecek, ne kaç batareya, nasıl, ну, специалистлär yapsın onu hepsicini, smetasını da, o zaman biler конкретно biz ne isteeriz. Ну, 10 milyona biz ne isteeriz. Peki 5-6 milyonu примерно, yok, şindi söleyim, специалистлär söleyecek. Şindi smeta hazır olacek, o zaman уже belli olacek. Liţeyin başı Varvara Kemençeci urguladı, ani bütün sistema paklanıldı 2005-ci yılda. O zamandan beeri bişey bu uurda yapılmadı. Taa отопительный сезон bitmedi, sıcak, şkolada sıcak, islää. Ama düşüneräk ileri dooru, ani biz ileri varınca karşılaşalım büük problemadan, ani kotellarımız çıkacek stroydan. Tutunduk bu proektä primariyaylan bilä dä. Liţeydä lääzım diiştirmää ısıtmak tertiplerini, batareyaları hem trubaları taa zamandaşlara. Deyni onnarın işi olsun taa ii hem dä harcanmaklar yakacak için taa az. Lääzım hepsini diiştirmää, neçin ki ani çoktan bu iş olmêêr bizdä şkolada. Paramız yok, uşaamız az, şkolanın büceti az. Vermeer bizä o soy возможность, ani biz yapalım bunu. Onun için biz katlandık primariyaylan da, bütün ürektän savaşêrız bu proekti. Очень, pek umutlanêrız, ani biz onu yapabilecez. Da şkolada olacek hep bölä bizdä sıcak, şkolada uşaklarda var sıcak su, ellän yıkamaa umıvalniklerdä. Как бы, ama tazeletmää, diiştirmää lääzım уже. Büünkü günü üüretim merkezindä üürenerlär 220 uşaktan zeedä. Çiçek ayın 20-sindä Gagauziyada genel diktant geçti. Gagauziyanın yaşayannarı denedilär, ne kadar islää gagauz dilini bilerlär. Bu yıl diktantı Komrat muniţipiyasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında yazdılar. Akţiyanın kurucuları nışannadılar, ani yıl-yıldan isteyennerin sayısı zeedelener. Bu yıl genel diktantta pay aldılar üürenicilär edinci klaslardan 12-nci klaslaradan, kollecin hem Komrat devlet universitetin studentleri. Diktantı pay alannar yazdılar nicä onlayn, ölä dä oflayn formatlarında. 70 isteyän oflayn yazmaa geldilär Komrat muniţipiyasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyasına. Diktantın teksti kuruluydu 162 laftan hem adalıydı Dionis Tanasoglunun yaratmak yoluna. Nicä üüretim bakannıın başın yardımcısı Anna Rusu nışannadı, diktant geçiriler o niyetlän, ki ilerletmää dilimizi avtonomiyada. Oluşu yardım eder hazırlamaa Gagauziyanın bilim aaraştırmak merkezi. Sanêrım ki, ani bölä akţiyalar çok önemli, çünkü geçireräk bu akţiyaları biz isteeriz göstermää, ani ana dilimizi biz severiz, ana dilimizi biz koruyêrız, biz isteeriz onu ilerletmää, biz isteeriz, ani taa çok insan, taa çok uşak, taa çok üüredici, taa çok yaşayan Gagauziyada bilsinnär kendi ana dilini, lafetsinnär kendi ana dilindä da barabar hepsimiz, Gagauziyanın yaşayannarı, kaldıralım bizim ana dilimizi taa üüsek uura. Gagauz dili halis zenginnik. Onu avtonomiyanın yaşayannarı lääzım ilerletsinnär. Zamandaş evlatların ön davası ana dilimizi korumaa, nışannêêrlar diktantın pay alannarı. Lääzım annatmaa ana dili, neçin ki biz gagauzlar, biz yaşêêrız Gagauziyada. Sanêrım, ani yanlışlık var. Bän istedim pay almaa, neçin ki biz lääzım bilmää kendi ana dilimizi hem ilerletmää onu. Genel diktantın tarıyıcılarını açıklayaceklar hederlez ayın 13-ündä. Üüretim bakannıı geçirecek yortulu oluşu, neredä iki kategoriyaya görä baaşışlanaceklar te onnar, kim en ii diktantı yazdı. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Çadır kasabasının Guboglu adına liţeyindä açık ders geçti. Literatura, muzıka olayı baalıydı ana dilimiz yortusuna, angısını avtonomiyada nışannayaceklar çiçek ayın 27-sindä hem gagauz yazıcısının Dionis Tanasoglunun 100-üncü yıldönümünä. Çadır kasabasının Guboglu adına liţeyin üürenicileri birinci, 11-inci klaslardan açık urokta aktiv pay aldılar. Onnar gösterdilär muzıka kompoziţiyalarını gagauz dilindä, okudular şiir, annattılar şannı gagauz yazıcılar için hem kultura insannarı için. Bu yortuya hazırlandık çok vakıt, bir aya kadar. Biz hazırladık çok türkü, şiir, kendimiz dä götürdük bu yortuyu. Var nicä söleyim, ani uşaklara kalbinä girer bölä gagauz dilindä yortular. Hem onnar pek isteerlär pay almaa burada. Getirerlär türlü eksponat, kendileri yapêrlar burada kuklaları, türlü işleri, ani getirerlär. Hem dä var nicä söleyim, ani çoktan işiderim, ani bizim liţeyimizdä dä uşaklar uroklarda, aralarda lafederlär gagauz dilindä, bilerlär onu. Hem bilerlär kendi düşünmeklerini göstermää gagauz dilindä, ana dilindä. Büün bizim şkolada geçti bir urok Dionis Tanasoglu için. Biz üürendik ona deyni çok, onun deyni çok. Hem lafetti gagauzça. Biz annattık onun yaşaması için, onun çalışması için. Nesoy büük o konum yaptı bizim gagauz halkımız için. Hem gösterdik sizä onun çalışmasının, nu, konumusunu gösterdik, ani o yok, ama o herkerän bizimnän, da biz ilerlederiz onu, onun lafını, onun çalışmasını. Hem onun adı bizä deyni artık önemli, büük, hem biz onu sayacez herkerän. O bizä deyni çok meraklı. Bu dil bizim ana dilimiz. Hem biz yaşêêrız bu gagauz tarafında, Bucak tarafında. Biz lääzım sayalım gagauz tradiţiyaları, gagauz obıçayları, gagauz dilini dä. Gagauz adetlerin hem kulturanın ilerlemesi birleştirer, nışannadı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Bizim dilimiz var, o gözäl, o şıralı bir dil. Sanêrım, ani yıl-yıldan biz taa gözäl onu yapacez. Sanêrım, ani hepsi uşaklar, hepsi insannar, kim yaşêêr Gagauziyada, kim yaşamêêr Gagauziyada, lafedeceklär gözäl bizim dilimizdä. Saa olasın, saa olasınız, ani büün katıldınız, biz dä saa ol, ani katıldık da gördük hepsi gözäl işleri, ani siz burada bu liţeydä yapêrsınız. Gagauz dilini uşaklar üürenerlär, kullanarak bu bilgileri başka derslerdä dä, nışannadı gagauz dili hem literatura üüredicisi Oksana Konstantinova. Büün bizim yortumuz baaşlandı Dionis Nikolaeviçin yıldönümünä. Savaştık göstermää her taraftan onun yaradıcılık uurunu, onun yaradıcılık yolunu. Kultura tarafından bileriz, ani Dionis Nikolaeviç Tanasoglu o bir apostol bizä deyni, hem dil tarafından, neçinki ondan çeketti bizim yazımız, ondan çeketti bizim teatromuz, ondan çeketti bizim kadıncanın ansamblinin uzun ömürü. O bir hem kultura, hem dil tarafından büük bir insan, angısını biz büün hatırlêêrız, hem büük sevgiylän, hem saygıylan savaşêrız onun yaradıcılıını unutmamaa, hem göstermää her tarafça. Liţeydä var muzey, angısını uşaklar barabar üüredicilärlän yıldan gözellederlär. Bölä onnar taa derin üürenerlär gagauz halkın istoriyasını, kulturasını hem dilini. Tatyana Stavilova, Natalya Jelezova, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Siz siirettiniz Afta haberleri programasını. Kalın saalıcaklan, ii günnär sizä.